gestir, fyrir hönd Varbergs og utanríkisráðuneytisins þá býð ég ykkur velkomin til þessa fundar, til þessa málþings sem ber yfirskriftina Öryggismál í öndvegi. Það er vart að fara mörgum orðum þær breytingar og þann ólgusjó sem varnar- og öryggismál eru í, ekki bara fyrir okkur heldur hinn vestræna heim. Þessi alþjóðaskipan sem við byggjum okkar öryggi á, hún er dregin í efa. Þetta er sú skipan sem að menn komu sér saman fyrir síðari heimsstyrjöld, þar sem hinn sterki réði. Í dag er sótt æ meir í það að hinn sterki ráði för, en ekki hér jafnræði og alþjóðaskipan sem við höfum byggt okkar öryggi á. Ríki Evrópu standa frammi fyrir því að þurfa stórauka framlög til varnar- og öryggismála og hraða enn frekari uppbyggingu á herafla og getu. Og við, Íslendingar, stöndum líka frammi fyrir þeim kröfum að leggja meiri fjármuni til þessa málaflokks, að styðja og standa betur við landhelgisgæsluna og styðja og styrkja okkar innviði á þessum sviðum. Við höfum fengið hingað 3 konur til að fjalla þessar áskoranir í alþjóðamálum. Þær allar eru að veita forstöðu fyrir þennan málaflokk og 2 þeirra hafa verið utanríkisráðherra og síðan náttúrulega núverandi utanríkisráðherra. Ég býð velkomin hingað upp Þorgerði utanríkisráðherra sem ætlar að ávarpa fundinn. Þorgerður. Já, sæl verið þið, kæru gestir. Ég vil auðvitað byrja að þakka fyrir þetta góða og mikilvæga málþing sem að Varberg stendur að og leið þakka auðvitað fyrir það starf sem að Varberg hefur unnið í gegnum áratugi, haldið á lofti umræðu öryggi og varnir, stundum að mínum mati svolítið eins og hrópandinn í eyðimörkinni. Þetta er þó blessunarlega alltaf breytast, þó það komi reyndar ekki til af góðu. En síðastliðinn mánudag, eins og við vitum, þá voru 3 ár liðin frá því að allsherjar innrás Rússlands hófst inn í Úkraínu. Og við munum líklega flest hvar við vorum stödd þennan örlagaríka dag fyrir 3 árum þegar fréttirnar bárust. Það er að mínum mati og í mínum huga voru fyrst ótrúlegar og fjarlægar og einhvern veginn svo úr takti við þennan nútíma sem við höfum fram til þess að tala okkur lifi í. Allt í einu stóðum við frammi fyrir landvinningastríði, skriðdrekum og stórskotaliði í hjarta Evrópu. Þetta breytti auðvitað okkar heimsmynd. Síðustu vikur höfum við síðan horft upp á okkar mikilvægasta bandalagsríki þegar kemur að öryggi og vörnum breyta algjörlega utanríkisstefnu að mínum mati. Skyndilega stendur Evrópa eftir í ákveðinu óvissu stöðu Bandaríkjanna í alþjóðasamstarfi og að hvaða marki hægt er að treysta á varnartengdan stuðning þeirra. Og leið fann ég að ónotin hjá almenningi jukust líka þegar sjónum var beint að Grænlandi. Þetta jók óvissuna og þetta einmitt breytti líka heimsmynd okkar hér heima og veruleika. Allt þetta þýðir að ríki Evrópu verða þétta raðirnar og standa saman og þær raddir heyrum við nú skýrar og skýrar. Bara síðast daginn var Friedrich Merz, verðandi kanslari Þýskalands, mjög afgerandi með það að Evrópa verður núna að axla ábyrgð á eigin vörnum, þó ég taki ekki undir með honum að NATO sé að leggja upp laupana. Það er gríðarlega mikilvægt að íslenskir stjórnmálamenn og konur skynji og skilji þessar breytingar og mikilvægi leið samstöðunar. Við Íslendingar við verðum að axla ábyrgð og við getum ekki leyft okkur að vera óvirkir áhorfendur, að mínum mati gæti það reynst okkur afar dýrkeypt. Innrásarstríð Rússlands kristallar margt þróun síðustu áratuga sem hefur einkennst af ákveðnu umbrotaskeiði í alþjóðasamskiptum. Valdamikil ríki ganga nú lengra og lengra, það er mikið stórveldastuð í gangi í því að túlka, sveigja og brjóta á bak aftur frelsi, lýðræði og mannréttindi bæði heima fyrir og líka í alþjóðasamskiptum.
Alræðisríki núna vinna líka þéttar saman, eins og við sjáum meðal annars í tengslu við Úkraínu, þar sem að Norður-Kórea, Íran og Kína fóðra núna stríðsvél Pútíns. Og átök eru víðar. Það sjáum við líka sömuleiðis með skelfilegum hætti fyrir botni Miðjarðarhafs í Afríku og Asíu. Á sama tíma sjáum við líka innan lýðræðisríkja öfl sem að vilja ala á sundurlyndi og tala fyrir einföldum lausnum á flóknum viðfangsefnum til að slá pólitískar keilur, jafnvel í umræðinni hér heima. Ísland þarf og verður að standa vörð samstöðu vestrænna ríkja og tala fyrir mannréttindum og tala fyrir lýðræði gegn ofríki og alræði. Á síðustu 3 árum þá hafa Bandaríkin og ríki Evrópu staðið þétt að baki Úkraínu í þessu ólöglega innrásarstríði Rússa til þess að standa einmitt vörð alþjóðalög, tryggja öryggi álfunnar og senda skýr skilaboð til annarra ríkja að landvinningastríð verði ekki liðin. Við höfum unnið þétt saman að því að styðja við Úkraínu pólitískt með mannúðaraðstoð og varnartengdum stuðningi núna á síðastliðnum 3 árum, eins og meðal annars að leiða jarðsprengjuleitina í Úkraínu. Allt þetta gert á grundvelli stefnu Alþingis stuðning við Úkraínu og við sýndum það núna síðustu helgi að þegar forsætisráðherra fór með samþykkt Alþingis og líka ríkisstjórnar í farteskinu þar sem við undirstrikuðum að Ísland stendur við skuldbindingar sínar. Það ágætt að hafa í huga að síðastliðinn þriðjudag það voru líka, ekki mánudag, heldur þriðjudag, 3 ár frá því að síðustu hömlu vegna COVID var aflétt hér á landi eftir 2 ára sóttvarnarstríð, svo vægt sé til orða tekið. Stóri lærdómurinn af þessu öllu fyrir Ísland, bæði COVID og Úkraínustríðinu, að við getum reynt að láta sem umheimurinn og hvað í honum gerist kom okkur bara lítið við, en umheimurinn hann á allt öðru máli. Og staða alþjóðamálanna hefur líklega aldrei verið jafn viðkvæm og brothætt og í dag. Í ástandi sem þessu dugar ekki skeytingarleysi eða von það að hlutirnir bara reddist. Við þurfum að taka afstöðu, meta og ákveða með hvaða hætti við hyggjumst mæta þeim áskorunum sem við stöndum frammi sem þjóð, sem fullvalda þjóð. Við getum ekki treyst á guðalukkuna og á ótakmarkaða velvild annarra. Við verðum að gera meira sjálf, við verðum að gera betur og við verðum líka að taka frumkvæði. Við þurfum að sýna í verki að við erum verðugir bandamenn, vinir í raun og reiðubúin að axla byrðar í því samfélagið þjóða sem við tilhörum og við viljum geta líka treyst á. Eða eins og einhver orðaði það, við getum ekki lengur ferðast farseðilslaus á fyrsta farrými. Við getum öll verið sammála að vilja frið. Friður auðvitað heitasta ósk Úkraínu sem hafa þurft og fólki þar sem hefur þurft að þola linnulausar árásir í 3 ár. En friður án réttlætis á sér enga framtíð. Við erum ekki einum þá skoðun eins og nýleg atkvæðagreiðsla í Sameinuðu þjóðunum bara í fyrradag staðfestir. Þótt að sé meira en raunalegt, skringilegt að sjá Bandaríkin núna ítrekað í hópi Rússa, Kínverja og Írana eins og kom fram í atkvæðagreiðslunni. Þetta hefur hins vegar verið alveg skýrt í málflutningi Íslands. Ekkert Úkraínu án Úkraínu. Það var það hjá síðustu ríkisstjórn og það hjá þessari líka. Það segir sig sjálft að Úkraína og Evrópuríkin þurfa að eiga sæti við borðið þegar kemur að öryggishagsmunum álfunnar. Við höfum alltaf vinna og öllu að tapa þegar kemur að því að standa vörð grundvallagildi, alþjóðalög og friðsamleg samskipti ríkja. Já, góðu gestir, það dylst engum að við stöndum á krossgötum hvað varðar öryggismál í Evrópu og þá leið í okkar eigin öryggis- og varnarmálum. Atlantshafsbandalagið, NATO, hefur verið hryggjarstykki í sambandi Bandaríkjanna og Evrópu síðustu 76 árin. Þetta lifandi samband sem hefur þróast og staðið af sér pólitíska sviptivinda. Bandalagið hefur á hernaðarsviðinu aldrei staðið eins sterkt frá lokum kaldastríðsins. Útgjöld til varnarmála, þau hafa verið stóraukin, hernaði geta styrkt, fjölgaði í liðsafla og aðgerðir sem miða því að auka stöðuvitund, fælingarmátt og varnir þær hafa verið virkjaðar. Það sem við þurfum hins vegar að tryggja að pólitíska sambandið í álfunni sé lifandi, að það sé öflugt og það sé virt. Við deilum ríkum hagsmunum með Evrópu.
Sterk Evrópa þýðir í mínum huga sterkt Atlantshafsbandalag, sterkt NATO og rennir styrkari stoðum undir mikilvægt samband Evrópu og Bandaríkjanna. En hvert okkar hlutverk, kæru gestir, og hvað eigum við sjálf að gera? Nú eru bráðum 20 ár frá því að varnarliðið hvarf á brott, þegar Ísland þurfti á mjög skömmum tíma að taka ábyrgð á eigin vörnum. Sá rammi enn í dag næstum óbreyttur þótt heimsmyndin hafi gjörbreyst, verkefni vaxið og þátttaka okkar í fjölþjóðlegu varnarsamstarfi tekið stórstíga breytingu. Ég sannfærð að við stöndum nú aftur á þessum sögulegu tímamótum fyrir okkur sem kalla á að við tökum sjálf okkar eigin öryggis- og varnarmál fastari tökum í samvinnu við okkar bandamenn. Þessi ríkisstjórn sem nú hún ekki hrædd við að setja þessi mál á oddinn og við ræddum það reyndar við stelpurnar mjög í þaula í stjórnarmyndunarviðræðunum. Viðfangsefni þau eru mörg, en ég vil setja niður nokkur leiðarljós sem við þurfum að hafa í huga þegar við horfum til þess hvert skal haldið í öryggis- og varnarmálum og í þeirri vinnu sem að framundan við mótun stefnu á þessu sviði. Í fyrsta lagi þá verðum við að vera einmitt verðugur, ábyrgur og virkur bandamaður annarra ríkja þar sem við tryggjum öryggi okkar í þéttu samstarfi við okkar bandalagsríki. Grunnstoðirnar í vörnum landsins á mínum mati óbreyttar en krefjast aukinna virkni og ræktarsemi. Það skiptir mjög miklu máli. Þar skiptir aðildin að NATO og varnarsamningu við Bandaríkin auðvitað lykil hlutverki. Landfræðilega Íslands fyrir öryggi og varnir Norður-Ameríku og Evrópu vegur hér þungt, auðvitað. Það þýðir þó ekki að við getum alfarið treyst alltaf á aðra. Það ekki valkostur. Við þurfum að endurmeta stöðu okkur. Við viljum að sjálfsögðu hafa áhrif með virkri þátttöku og samstarfi, hvort það heldur innan Atlantshafsbandalagsins eða gagnvart Bandaríkjunum sjálfum. Við þurfum að rækta það samband afar vel. Þannig gætum við best að okkar varnarhagsmunum. Mikilvægasta framlag Íslands auðvitað stuðningur við eftirlit og aðgerðir okkar samstarfsríkja á Íslandi, rekstur íslenska loftvarnakerfisins og líka þáttaka í verkefnum bandalagsins, eins og til að mynda veita aðstöðuna fyrir kafbátar, leitarvélar og hópa. Það allt mjög dýrmætt. Við eigum að stórefla samstarf okkar við okkar grannríki, sérstaklega Norðurlöndin, gríðarlega mikilvægt innan norræna varnarsamstarfsins. Við höfum að undirstrika mikilvægi DEF, sameiginlegu viðbragðssveitarinnar í samstarfi við Breta, en einnig efla tvíhliða samstarf við Þýskaland, Frakkland og Pólland sem að mínum mati lykilríki í Evrópu á þessu sviði. Þá hefur samstarf bandalagsríkjanna 7 á norðurslóðum auðvitað verið sett í forgang til að mæta vaxandi öryggisáskorunum á svæðinu. Vægi Evrópusambandsins í öryggis- og varnarmálum það mun stór aukast, hvort sem að fólki líka það betur eða verr. Þetta sjá okkar nánustu samstarfsríki í Evrópu, þá ég með sérstaklega Noreg og Bretland í huga og við eigum líka að horfa til þess. Því þannig vinnum við með ríkjum sem hafa getu, ekki bara vinaþjóðum okkar, en þetta eru ríki sem hafa getu og þekkingu til að bregðast við á okkar nærsvæði með skömmum fyrirvara, sérstaklega í óvissu og spennu ástandi þar sem ríður á að árétta fælingu og varnir til þess að afstýra átökum. Í öðru lagi þá þurfum við að horfa á hvað það sem við getum gert sjálf til að tryggja stöðuvitund, tryggja öryggi, varnir og ekki síst áfallaþol. Og þar höfum við verulegt svigrúm til að gera betur, bæði sjálf og með öðrum. Ég hef talað fyrir því að við þurfum að horfa fordómalaust á stofnana og lagaumgjörð öryggis- og varnarmála sem hefur verið næstum því óbreytt í að verða núna 20 ár. Þá á ég við að horfa til þess hvernig við nýtum mannauð, fjármagn og getu með skilvirkum og hagkvæmum hætti samhliða auknum umsvifum. Okkur hefur tekist að styrkja samstarf þvert á stofnanir. Það gríðarlega mikilvægt og dýrmætt. Á varnarmálaskrifstofu ráðuneytisins eins og þið eflaust þekkið mörg starfa í dag hlið við hlið fulltrúar ríkislögreglustjóra, landhelgisgæslunnar og netöryggisteymi stjórnvalda við áætlanagerð og greiningar. Þetta samstarf þarf að styrkja enn frekar í sessi meðal annars með því að færa meðal annars netöryggisteymið inn í ráðuneytið eins og gert hefur verið og þróunin meðal annars á Norðurlöndum. Við erum að horfa á öryggisáskorunum með heildstæðari hætti núna þegar við stöndum frammi fyrir margvíslegum fjölþáttaógnum sem oft eru sniðnar að okkar veikleikum og skorti á sameiginlegri stöðuvitund og viðbragði.
Í þriðja lagi þarf að huga undirstöðunum, samfélaginu sjálfu og getu til þess að verjast áföllum og standa þau af sér. Ísland stendur auðvitað eins og við þekkjum öðrum framar í glímunni við náttúruöflin, en við þurfum að huga betur að öryggi okkar hvað varðar ógnir af mannavöldum. Við þurfum líka að vera vakandi fyrir tilraunum ríkja til að hafa óeðlileg áhrif á opinbera umræðu, fjárfestingar og vísindasamstarf. Og þessu var ég ítrekað vöru við þegar ég var á öryggisráðstefnunni í München, að Ísland væri ekkert undanþegið slíkum árásum, hvort sem það eru netárásum eða annars konar árásum á hálfu ríki sem við vitum alveg hver eru, hvort sem það er Rússland, Kína eða önnur ríki. Í fjórða lagi þurfum við að vera raunsæ og gera okkur grein fyrir því að við þurfum að leggja til aukið fjármagn og mannskap. Við fjárfestum í dag miklu minna en okkar helstu grannríki í öryggismálum. Hvort heldur er horft til varna eða almenns öryggis. Því þarf að breyta. Það er skilningur á sérstöðu Íslands sem herlausrar þjóðar, já, en við viljum hafa áhrif á okkar hagsmuni og huga að öryggi okkar gagnvart þeim hraðfara breytingum sem nú eru að eiga sér stað, þá þurfum við einfaldlega að gera meira. Við erum raunsæ í þessum efnum. En ég fæ núna oft líka spurninguna, hvað þýðir þetta? Og það er gott að fólk er að sýna meiri áhuga. Fólk sem ég hef ekki trúað í áður, það er að spyrja þessara spurninga. Hvað þýðir það að efla varnir okkar? Og það felst meðal annars í því að styrkja þyrluflota landhelgisgæslunnar, efla löggæslu, auka sérþekkingu innanlands á varnarmálum, sterkara netöryggi, bæta við gervihnöttum, geta lifað af eins og var æfinginu dagi ég gekk út á, að Ísland án tenginga, Ísland, að við værum að æfa okkur í því að búa við aðstæður við sundurklippta neðansjávarkafla. Þetta er allt saman það sem við þurfum að hafa í huga og eflir okkar innanlandsstarfsemi og eykur öryggi hér. Við þurfum að efla líka samstarf við atvinnulífið. Fyrirtækin í landinu sem gegna mikilvægu hlutverki fyrir öryggi okkar, bæði þegar kemur að áfallaþolinu en einnig með sínu hugviti og framleiðslugetu sem skiptir máli þegar við fjárfestum meira í eigin öryggi. Mannauðurinn, hann er okkar mikilvægasta auðlind. Nú starfa 100 manns að varnartengdum verkefnum hér heima og erlendis. Ég spái því að sá fjöldi munu líklega tvöfaldast á næstu 5 árum hið minnsta. Það þarf að leggja rækt við þennan þátt markvisst og örugglega þjálfun, fræðslu og rannsóknir. Og síðast en ekki síst þarf að dýpka pólitíska samtalið og almenna umræðu. Pólitíska samtalið og almenna umræðu. Þess vegna er náttúrulega fundur eins og þessi frábær. Ég mun beita mig fyrir því að efla samtal og samstarf á pólitíska sviðinu varnarmálin bæði innan þingsins, í stjórnkerfinu og við almenning. Við þokum slíkt áfram að mínu mati nema það verði gert og við aukum skilning almennings á mikilvægi varnarmála. Innan þingsins verður lögð áhersla á reglubundið samráð og upplýsingagjöf eðlilega við utanríkisnefnd þingsins og opna umræðu á borð við þá sem að framfór í síðustu viku sem var afar gagnlegt. Ríkisstjórnin hefur núna sett á fót og við munum funda í fyrsta sinn ráðherranefnd öryggis- og varnarmál. Við verðum 3 formennirnir auk dómsmálaráðherra og við munum funda ásamt öflugu fólki núna í fyrsta sinn á föstudaginn suður í Keflavík. En þetta skiptir máli, þetta sýnir það að við erum að taka þessa hluti alvarlega. Ég mun sömuleiðis leggja mig fram að eiga virk samtöl við formenn allra flokka í stjórn og stjórnarandstöðu og fyrstu fundurinn sem ég boðaði til, hann var einmitt í morgun. Ég vil undirstrika það hér hversu brýnt það er fyrir alla okkar kjörnu fulltrúa og þau sem standa í stafni niður á þingi að taka þessi mál alvarlega og af festu. Þegar þingið vann að endurskoðun þjóðaröryggisstefnuna fyrir 2 árum, þá lagði ég til á sínu tíma að innan stefnunar yrði sérstaklega áskilið og farið í sérstaka vinnu varðandi varnarstefnu fyrir Ísland. Sú tillaga hlaut reyndar ekki í brautargengi, hugsanlega út af samsetningu síðustu ríkisstjórnar, en í stefnuyfirlýsingu nýrrar ríkisstjórnar þá er kveðið einmitt skýrt á það að mótuð verði ný öryggis- og varnarmálastefna og sú vinna er nú þegar hafin og ekki vanþörf á. Ég mun síðan leggja fram skýrslu öryggis- og varnarmál í vor, heildstæða skýrslu sem við síðan byggjum stefnuna á og ég óska hér með eftir samstarfi meðal annars þingsins við þetta ásamt fræðasamfélagi, erlenda sérfræðinga sem innlenda og fleiri sem að verða að koma að þessu máli.
Þær sviptingar að mínum mati á alþjóðavettvangi sem við höfum orðið vitni að á síðustu vikum undirstrika auðvitað mikilvægi þessarar vinnu allrar að við erum að taka af þessu af ákveðni og festu. En kæri fundargestir, það er náttúrulega dásamlegt að sjá ykkur svona mörg hér og ég er ótrúlega stolt því ég horfi hér, Davíð, þú en ég horfi hérna á þennan sterka hóp kvenna sem er komin hingað til þess að ræða varnar og öryggismál, ekki af því þær eru konur heldur af því að þær hafa líka þessa þekkingu, þessa víðtæku reynslu á einmitt utanríkis, varnar og öryggismálum. Við verðum hér 3, það næstu jafn margar og eru varnarmálaráðherrar 32 NATO-ríkja. Guð láti bara gott að vita að þetta sé alltaf breytast. En það er brýnt að við ræðum þetta, ekki síst þegar heimsmyndin breytist jafn hratt og raunin er. Og ég hlakka til að taka þetta samtal og svara spurningum hér í dag, en ég vonast líka til þess og ég veit það, er handviss það að þetta verður líka aflvægi fyrir þá vinnu sem að framundan er, þessa mikilvægu vinnu sem framundan er og ég vona að við getum sameinast um. Takk fyrir og gangi ykkur vel. Takk fyrir þetta. Ég ætlaði að biðja Ingibjörgu Sólrúnu og Þórdísi Kolbrúnu að koma hér upp í panel. Við höfum fengið Freyju Steingrímsdóttur sem í stjórn Varbergs til að leiða hér pallborð þegar búið að hún er komið með mæk á sig. Fá þig hér í sæti. Freyja, nú tekur þú stjórn. Fyrir. Það er gaman að sitja hér og sjá hérna að það er alveg fullt út úr dyrum og fólk reynir að komast í rað. Ég sá að fólk var að draga stóla inn í salinn, þannig að það er greinilega ekki vanþörf á þessari umræðu og sömuleiðis þakka ykkur fyrir að gefa ykkur tíma í þetta. Ég veit að það er nóg að snúast þessa dagana. Við höfum knappan tíma. Ég efast að við höfum tíma fyrir spurningar í lokin en sjáum til. Bara svo ég byrji á þér, Þorgerður, þú fórst vel yfir hérna málin í ræðuþinni þar sem að þú talar söguleg tímamót. En á þessum tímamótum það ríkir ákveðin ringulreið og eiginlega bara upplýsingaóreiða sem að kemur svona vestanhafs. Hvernig, mér finnst þess að Evrópa sé svolítið mikið í viðbrögðum, bara dag frá degi, frekar en að sýna kannski skýrt frumkvæði og það virðist vera óljóst svona hvaða stofnanir Evrópu eru eiga að taka þetta frumkvæði. Hvernig sérðu fyrir þér að Evrópa geti svona náð utan þetta? Já, það er alveg rétt sem þú segir að það er svona ringulreið í þessari upplýsingagjöf sem á sér stað núna og við vissum það og ég aðeins minntist á það áðan að upplýsingagjöfin eða hinn markvissa, þetta misinformation, falsfréttir og fleira sem er verið að undirbyggja hálfu þeirra ríkja sem við fram til þessa þekkt en að retorík Rússa sé allt í einu byrjað að heyrast frá Hvíta húsinu er sárt en leið að þá finnst mér mjög mikilvægt. Ég bind mjög mikla vonir við það að við séum að fá sterkari Evrópu, þá er ég ekki bara að tala Evrópusambandið, heldur mér finnst mikilvægt hvaða skref bæði Keir Starmer hefur verið að taka en núna með nýjum kanslara sem að verður Friedrich Merz á öllum líkindum, bara 99% líklegt, að þá er alveg ljóst að við erum að horfa fram á meira afgerandi forystu á hálfu Þjóðverja. Og við gleymum ekki því að þegar Evrópa var hvað sterkust, og það var ekki út af því að það var eitt ríki sem var eitthvað afgerandi. Það var að mínum mati til að mynda þegar Evrópa var með Mitterrand annars vegar og Helmut Kohl hins vegar. Það voru þeir sem að sameinuðu svolítið Evrópu, að það voru tveir sterkir aðilar og mér hefur oft fundist vanta það í dag og ég bara segi Guð láti gott á vita en það er alveg rétt. Evrópa þarf að gera meira, hún á að hætta að vera í þessari viðbragðsstöðu og taka þetta meira til sín en við hafa verið bent á það að Evrópa er með náttúrulega Bretlandi 530 milljónir, við erum fjölmennari heldur Bandaríkin. Við megum samt ekki gleyma því að bakstuðningur frá Bandaríkjunum er okkur mikilvæg og við verðum bara að gera allt sem við getum til þess að verja þessi grundvallagildi sem við Íslendingar höfum fram til þessa barist fyrir lýðræði, frelsi og mannréttindi og það gerist ekki nema og gengur ekki nema að þessi vestrænu lýðræðisríki standi saman þannig að
þróun síðustu daga myndi ég frekar miklu segja, heldur dapur svona leikinn þar á undan, segir mér að menn að spýta í lófana og bretta upp ermar. Einmitt. Ingibjörg, öll samskipti, það á meðal alþjóðasamskipti, þau byggja á trausti og það svona, spurning hreinlega hvort að við getum treyst á Bandaríkin sem svona þennan, hvað maður að segja, stóra bróðir sem að þau hafa verið, Evrópu, hingað til. Hvernig myndir þú svona meta þá stöðu? Ég held minnst að sé algjörlega ótímabært að fella þann dóm að þeim sé ekki treystandi. Ég meina við höfum verið í þessu samstarfi í 75 ár og þó að það sé svona blási svolítið núna og stór orð falli, þá held ég ekki að við eigum að gefa okkur það að það sé ekki hægt að stóla áfram á þetta samstarf. Og það náttúrulega mjög mikilvægt fyrir okkur hér að þetta samstarf haldi og sé sem best. Það sem auðvitað erfitt núna og svolítið ókveikjandi það að við erum með stórveldi núna, allavega 3 stórveldi, Bandaríkin, Rússland og Kína. Og það kannski allt í lagi að vera með svona 3-póla heim og þessi öflugu stórveldi. En það sem hættulegt og vont að þau eru svo ófyrirsjáanleg. Sko áður fyrir voru þessi stórveldi fyrirsjáanleg. Við vissum fyrir hvað Sovétríkin stóðu, við vissum fyrir hvað Kínverjar stóðu og Bandaríkin. Núna bara þetta allt á floti. Fyrir hvað standa þessi ríki og hvernig akta þau og hvernig starfa þau í þessu alþjóðlega umhverfi. Og það svolítið ógnvekjandi að horfa upp á það. En Bandaríkin eigum við að sjálfsögðu ekki að útiloka þrátt fyrir þessar uppákomur síðustu daga og vikna. Og við sjáum líka svona ákveðin teiknum það núna að þessi hann henti spilastoknum upp í loft og þetta kom einhvern veginn niður og nú eins og hann sé að byrja að raða þessu svolítið aftur, þessu sem kom út úr stoknum. Að reyna að koma einhverju skikki á það. Þannig við skulum aðeins byrja leikslokum. Einmitt. Þórdís, svo ég svona beini svipaðri spurningu til þín. Telurðu að það sé skilningur á sérstöðu Íslands og að varnarsamningurinn verði áfram okkar lykilstoð? Sko, sérstöðu varðandi það við séum herlaus og svoleiðis. Ég held að verði áfram skilningur á svona hinu augljósa, að við erum ekki með her og höfum aldrei verið með hann. Ég held hins vegar að það er augljós munur á því að verja 0,1% af vergri landsframleiðslu og að verja 2% eða 3 eða 4. Og mér finnst við of oft spyrja okkur fyrst, ætli þau munu setja okkur í annan flokk, ætli umræðan þar ytra breytist, í staðinn fyrir að spyrja okkur sjálf. Erum við að gera það sem við eigum að gera hér heima fyrir okkur sjálf? Erum við að sinna okkar heimavinnu hér heima? Og svarið við því við erum ekki að gera nóg. Og það hefur ekkert með það hvaða skoðanir eða hvar önnur, hvort sem það er Atlantshafsbandalagið eða einstaka ríki setja okkur í flokk, heldur einfaldlega þegar við bara spyrjum okkur, erum við að gera nóg þegar kemur að netvörnum? Við erum að gera vel, við erum búin að bæta okkur mjög og við erum með áætlanir, við erum með góða svona afrekaskrá og góð fyrirheit og það er ekkert ríki sem getur sagt við erum búin að ná öllum árangri í netvörnum sem þarf. En það er til að mynda bara heimavinna. Þú framselur það ekkert til NATO eða byrðir NATO að sinna því. Erum við, og þess vegna hamrar maður á þessu að vera verðugur bandamaður. Hvað þýðir það að vera verðugur bandamaður? Stundum erum við að taka ákvarðanir hér sem að snúast ekki fyrst og fremst að auka öryggi þeirra sem hér búa. Og til að mynda var heimild til þess að þessi kafbátar fengi að koma hér upp, það var dæmi það. Það var ekki til þess að auka öryggi okkar sem hér búum. Það var liður í því að vera verðugur bandamaður vegna þess að það eykur öryggi á svæðinu þannig að þeir geti frekar sinnt í án þess að þurfa að taka marga daga í að sigla eitthvað annað. Þannig að ég held að það verði áfram skilningur á þessari sérstöðu en sko þegar að heimurinn breytist og hann að breytast svo hratt og það bara við okkur blasir einhver veruleiki sem við höfum ekki séð frá því að við urðum lýðveldi og frá því að við höfum farið frá þeirri stöðu sem þá var yfir í það að vera eitt farsælasta samfélag veraldar
Og það bara algjört lykilatriði að hvert og eitt mannsbarn á Íslandi átti sig á því að okkur tókst það út af þessu kerfi sem að núna vegið af sem sagt óvinum og síðan hriktir bara einfaldlega í stoðum þess bara af okkur sjálfum. Þannig að ég held að þetta sé svona, ef við bara lítum aðeins inn á við og spyrjum sko hvar erum við stödd og hvernig breytist okkar mat eftir því hvernig heimurinn að breytast. Og þar algjörlega ljóst og kemur kannski ekki óvart, ég var bara mjög sammála ræðu hæstvirts utanríkisráðherra og áherslum þar vegna þess að við vitum held ég alveg svona hvað þarf að gera. Við þurfum meiri umræðu það hér heima og þetta mjakast en það hefur gert það of hægt að mínu viti hérna á Íslandi ef við berum það saman við löndin í kringum okkur og í rauninni þessar uppákomur og svona stóru orð frá Bandaríkjunum hafa hreyft við öllu hér miklu hraðar heldur en í rauninni stríð sem hefur verið hér í álfunni sko allsherjar innrás í 3 ár. En það auðvitað líka vegna þess að þetta ekki bara hvaða land sem þetta eru blessuð Bandaríkin sko. En nú bandarísk stjórnvöld ekki þau einu sem eru nokkuð yfirlýsingaglöð. Maður búin að heyra svolítið stórar yfirlýsingar frá ýmsum hérna síðustu daga. Það sagt að þessi heimskipan sem við þekkjum sé líðandi lok, að NATO sé í algjöru krísu og jafnvel að liðast í sundur. Fólk verður óöruggt. Hvernig Þorgerður, NATO, stendur það jafn styrkum stoðum og áður? Já, eins og ég gat áður, sko hernaðarlega stendur NATO sterkar heldur en nokkru sinni fyrr í 75 ára sögu bandalagsins, að mínu mati. En það pólitíkin sem að einhverju leyti veiki hlutinn og þess vegna erum við og ég að brýna og mér finnst mikilvægt að eiga þessi samskipti bæði við Ingibjörgu og Sólrúnu en náttúrulega Þórdísi Kolbrúnu sem inn á þingi að við sko ýtum undir samstöðuna hvað það sem að við þurfum að gera til þess að sko samstaðan lykilatriði núna á þessum tímum þannig að ef við náum henni með því að höfða til ábyrgðarkenndar hvar í flokki sem við stöndum að þá ég bjartsýnn á að þetta náist en síðan það líka ljóst, Evrópusambandið stendur líka ákveðnum krossgötum. Það búið að sýna ákveðna veikleika þegar kemur að því að taka til varna, en það ekki hluti af stoppsáttmála Evrópusambandsins. Sá stoppsáttmáli í rauninni NATO. NATO og Evrópusambandið þessar 2 hliðar á sama peningi til þess að tryggja á sínu tíma frið og öryggi í Evrópu. Annar var varnarhlutin og hinn var náttúrulega viðskiptahlutin til þess að tryggja farsæld og lífsgæði Evrópubúa. Þannig að það vinna fyrir stjórnmálafólk, þvert á álfuna og þvert á flokka til þess að halda þessum samböndum þannig að alþjóðasamstarf eins og við þekkjum það líði ekki undir lok. Þetta ein mesta áskorun sem ég náttúrulega búin að vera 380 ár í pólitík. Þetta ein mesta áskorun sem ég hef staðið frammi fyrir einmitt að vinna því að eiga þessi samtöl. Þess vegna skiptir máli að geta átt samtöl inn í utanríkisnefnd í einlægni og trúnaði, bara hvert erum við að fara og það að við séum meðvituð okkar ábyrgð að það mun kosta ákveðnar fórnir að einhverju leyti, meðal annars í fjármagni. Já, það í mörg horn að líta hvað var þetta alþjóðasamstarf og einmitt mikil hreyfing á hlutum og Evrópusambandið sem var svona, ekki upphaflega varnarsamstarf að hreyfa sig í þá átt að verða með þéttara öryggissamstarf. Miklu meira heldur en áður. Já, sem kemur fram á öllum fundum sem maður Einmitt. Bara svo ég haldi áfram að spyrja þig, telur þú að við getum haft ákveðna öryggishagsmuni, nú verið að ræða að taka upp aftur aðildarviðræður við Evrópusambandið, telur þú að við getum haft ákveðna öryggishagsmuni af því að ganga í Evrópusambandið? Sko, það vita allir mína skoðun varðandi Evrópusambandið. Það sem hættan núna og það sem ég vonast til þess að verði ekki að hvort sem við erum með eða móti Evrópusambandinu og við förum að notum þetta tækifæri og förum í einhverja svona pólitíska hendustefnuleiki. Það sem við þurfum að fókusera fyrst og fremst á núna eru varnar- og öryggishagsmunir Íslands sem síðan ýta undir lýðræði, frelsi og mannréttindi. Það það sem við viljum tryggja. Frið, náttúrulega fyrst og síðast.
Ég held að það skipti bara mestu máli núna, við erum utan Evrópusambandsins, það að reyna að byggja eins mikið og við getum á samskiptum okkar, nýta EES-samninginn, auka lobbyisma, enn frekar í Bandaríkjunum, nýta okkar tengsl þar, bæði við bandaríska þingið, við stjórnvöld, allt sem við getum, það skiptir máli. Það allavega ljóst að við stöndum frammi fyrir þeirri veruleika að Evrópa að styrkja sig þegar kemur að öryggi og vörnum. Og þá verðum við auðvitað að spyrja okkur hvernig við ætlum að vera í því samhengi, hvert okkar innlegg inn í þá eflingu og styrkingu. Ingibjörg, svo ég haldi aðeins áfram Evrópusambandið, þá hafa ríki Evrópusambandins verið að bregðast við, en svo virðist vera þó að Evrópusambandið sé að auka svona formlegt öryggissamstarf á einhverja vegu, þá virðast núna samtölin eiga sér stað eiginlega utan stofnana þess. Telur þú að Evrópusambandið geti orðið trúverðugt þegar kemur að svona öryggis- og varnarsamstarfi? Ég meina það eiginlega ómögulegt að segja við þessar aðstæður sem eru núna, af því að spilastoknum var svona hent upp í loft og það veit eiginlega enginn alveg hvernig þetta mun raðast upp aftur. Og ég held að Evrópa ætli sér að styrkja sig á þessu sviði og mun örugglega gera það. Það er engra annar að kosta völ. Og ég held að það skipti máli fyrir okkur að vera þátttakandi í þessari pólitísku umræðu sem á sér stað innan Evrópusambandsins, sem við erum ekki í dag. Og það er ekki bara á þessu sviði, heldur á svo mörgum öðrum sviðum. Við þurfum að eiga sæti við borðið þar sem að þessi pólitík er rædd og þar sem pólitískar ákvarðanir eru teknar. Og það held ég að skipta okkur máli, hvernig þetta öryggissamstarf eða varnarsamstarf Evrópu mun líta út, það er ekki gott að segja núna. En mér langar aðeins í því sambandi að nefna kannski tvennt. Í fyrsta lagi, það sem er svo áhyggjuefni líka í þessum alþjóðamálum, og það hef ég séð eftir starf mitt bæði hjá Sameinuðu þjóðunum og Öryggis- og samvinnustofnun Evrópu, er að það vantar alla forystu. Það vantar alla forystu í þessa umræðu og í þessa pólitísku umræðu á alþjóðavísu, hvort sem að það lítur nú að öryggis- og varnarmálum eða öðru. Og maður sér fyrirgefa því ég er með utanríkisráðherra fyrirvöndi og nú til hliðina á mér, maður sá utanríkisráðherrana koma á ráðherrafundi með sína heimatilbúnu stíla og lesa þá upp og fara svo út og einhvern veginn taka ekki þátt í einhverju umræðu sem að máli skipti, en maður sá alltaf Lavrov kom og var alltaf rosalega vel undirbúinn í allar umræður, alltaf með algjörlega bókhaldið á hreinu og vissi nákvæmlega hver sagði hvar hvenar og hans menn. Og þar var sem sagt alveg klár sýn og forysta hvort sem maður er náttúrulega ekki sammála því, en hún var þarna og það vantar hinum megin frá. Og þetta verður Evrópa að styrkja og verður að styrkja sig á þessu sviði verulega og menn þurfa að investera pólitískt í þessu og ekki vera að hugsa bara til einhvers eins kjörtímabils heima. Og það er það sem að vantar. Og hafandi sagt þetta, vil ég líka segja að pólitíkussetning hér heima þurfa líka að investera meira í þessum öryggis- og varnarmálum. Og það hafa þeir ekki gert. Það er ofsalega, ef ég líti yfir undanfarin ár, þá hafa öryggis- og varnarmál eiginlega verið hornreka í pólitísku umræðinu og í stjórnkerfinu. Mér finnst aldrei merkilegt, ég hafði ekki áttað mig alveg á þessu fyrir ég fór að skoða þetta núna. Ég var að rifja upp frægðarferil minn sem utanríkisráðherra, en ég er að grínast. En 2007, 2008, þá voru sett ný varnarmálalög. Þau eru enn í gildi, en hins vegar var partur af varnarmálalögunum það Varnarmálastofnun, sem að í gegnum hrossakaup milli þáverandi utanríkis og dómsmálaráðherra var lögð af og þessi dreift svona hist og pist kerfið. Og ég ætla ekki að fara, þessi stofnun, hún var kannski barn síns tíma og það er alveg sjálfsagt að skoða þau mál öll. En þá var líka ákveðið að gera áhættumat, sérstakt áhættumat og setja niður starfshópinn til að vinna áhættumat fyrir landið. Og síðan var ákveðið að gera þessa þjóðaröryggisstefnu. En síðan hefur ekkert áhættumat verið unnið. Þetta áhættumat er unnið 2008-2009. Það er lagt fram í mars 2009. Og heimurinn hefur breyst ofsalega mikið síðan 2009 og ekkert áhættumat hefur verið unnið. Og þetta er auðvitað, og svo getum við talað allt þetta sem þarf að gera og hvernig við viljum sjá hlutina. En við þurfum að byggja það á einhverjum forsendum, einhverjum grunni, einhverjum skoðunum. Og hvaða forsendur höfum við til þess að
móta stefnu já, bara varnarstefnu sem þú talar eða öryggis- og varnarmálastefnu, ef við erum ekki búin að gera gott mat á því hvað ógnir steðja að okkur, hver áhættan. Þannig að mér finnst að þetta hafi verið hornreka í kerfinu og ég kann ekkert skýringa á því af hverju það hefur verið, en ég held að menn verði núna hér innanlands líka að spýta í lófana og það verði að taka meiri forystu í þessum málaflokki. Pólitíska forystu, nú horf ég til ykkar beggja. Það í stjórnarsáttmálunum. Hjá stelpunum. Heyrðu, já, Þórdís, ertu sammála þessu? Hafa þessi mál verið hornreka í kerfinu? Höfum við sofið á verðinum og svolítið bara treyst á að þetta svona fungera allt, þessi heimskipan sem verður sjálfsákvörðunar rétt þjóða? Hefðirðu viljað gera meira sjálf þegar þú gengtir þessu embætti? Já, sko, þessi punktar hennar Ingibjargar Sólrúnar, þeir nefnilega tengjast og ég ætla bara að fá aðeins að segja þá báða. Sko, varðandi Evrópu og svona, ég sammála því, ég þeirra skoðunar að það skorti mjög svona þessa sterku leiðtoga innan Evrópu og þegar ég segi sterku þá ég ekki að tala strongman útgáfuna, heldur raunverulega sterka einstaklinga sem að hafa pólitískan kjark og hugrekki, eitthvað svona djúpan skilning á því sem við talum, ríka samkennd með öllu bara venjulegu fólki og svona hvað það sem þessi virða að berjast fyrir, sem að upphá og endir alls blessað frelsið, sko. Og forsendan fyrir því auðvitað friður og meira sem má segja, sko, þegar við horfum á heiminn svona einhvern veginn breytast og maður fer að ímynda sér einhvern veginn hvað getur gerst, þá kemur, þú veist, efnahagsleg velsæld kemur meira þess að á eftir frelsinu. Það bara veruleikinn. Og ég held að sko, það sem að okkur sár vantar, og þetta nefndi ég stundum einmitt á svona fundum, þar sem að maður lagði til hliðar talpunktana og horfði í augun á fólki og sagði bara, heyrðu, erum við raunverulega að tala saman? Þú veist, þar sem þú segir eitthvað og þú býður raunverulega eftir svari og það eitthvað samtal og þú ert að hlusta og ég held að, og nú er ég bara 37 ára kona, sko, ég ekki að biðja reykfylltu bakherbergin aftur, en ég samt smá að biðja þau. Þú veist, ég smá að biðja það að við svona aðeins drögum úr þessu svona formfasta, þar sem að leiðtogar og ráðherrar hlaupa á milli herbergja og fara inn í sal og flytja ykkur á 3 mínútna ræðu og hlaupa þaðan út og það enginn að tala raunverulega saman. Þú veist, á endanum erum við öll bara fólk og það á líka við leiðtoga og það á líka við leiðtoga frá risastóru ríkjunum. Þetta bara fólk og ég held að við þurfum bara fara aðeins aftur tilbaka, sitja oftar saman í einhverjum bara litlum herbergjum þar sem að við getum raunverulega átt eitthvað samtal og hugsað út fyrir kassan og það það sem að ég held líka að við þurfum þegar verið að ræða hvað á Evrópusambandið að gera, hver hann einhvern veginn í hverjum og einum svona aðstæðum, þú veist, í hvern á að hringja, hvað kemur hver og einn með að borðinu, það Evrópusambandið eða það Evrópulöndin, hvaða hlutverk hefur Noregur og Bretland og við þarna einhvern veginn til hliðar og eitthvað. Ég held að við bara lifum þannig tíma, við þurfum að hugsa miklu meira út fyrir kassan og þú veist, tími þægindana bara liðinn. Þú veist, sko, fólk sem ætlar að taka ábyrgð á samfélagi sínu og einhverjum alþjóðamálum, það mun ekki geta bara gert það sem þægilegt. Það á við Evrópu en það á líka við okkur, þannig að það tengist og þá fer ég yfir það sem á við hérna heima. Við höfum bara tekið því sem gefnum hlut að hér ríki friður, hér sé frelsi, hérna séum við bara alltaf einhvern veginn að malla svona í rétta átt en ekki tilbaka. Sá tími bara liðinn og hann í rauninni var augljós bara fyrir 3 árum þegar við blasti að það var allsherjar innrás inn í Evrópuríki. Ég man tilfinninguna þegar ég horfði á börnin mín og ég hugsaði, herru, þetta nú allt eitthvað mjög augsnúið. Og ég var ekki að meina persónulega gagnvart þeim, ég meina þau búa í öruggasta samfélagi veraldar, sko. En bara að hversu auðvelt að fara tilbaka, hversu auðvelt að missa það sem að barist hefur fyrir, að þeirra kynslóð og uppvaxtarár verði mögulega bara allt önnur og erfiðari heldur en mín. Það ekki, þú veist, þannig á það ekki verið og þess að segja, þú veist, tími þessar svona þæginda, svona complacency einhvern veginn, sá tími liðinn. Já, ég hefði viljað gera meira í mínu embætti. Ég get alveg hort í spegil og sagt ég gerði allt sem ég gat. Þú veist, ég lagði mig alla fram. Ég lagði mig reyndar svo mikið fram að ég sammála því að þetta sé hornreka. Ég lagði mig svo mikið fram að ég var frekar skömmuð fyrir það að gera mikið, að vera mikið í útlöndum og mæta á fundina og sitja við borðið og
taka þessu alvarlega og vera alltaf að tala þetta og ég átti nú helst bara að tala eins minni þetta því að nefndi enginn að hlusta á þetta og það væri bara betri pólitík að vera að tala eitthvað annað. En þú veist, það var bara, þetta tekur tíma og sumt sem að, umræðan að breytast hérna heima. Ég meina það miklu, þú veist, ég stoppuð í bakaríinu og í Sundinu og hvert sem ég fer og fólk á við mann samtöl sem að, þú veist, mér leið eins og ég hefði viljað taka þau fyrir 2,5 ári, en þú veist, ég að taka þau í dag. Það er iðulega þannig að ef að pólitíkin ekki að leggja áherslu á eitthvað, þá það kannski út af að almenningur hefur ekki nægan áhuga og kýs kannski ekki eftir því. Þannig að það kannski þannig núna að almenningur sé aðeins að vakna, en venjulegt fólk bara meðvitað hættunar sem að geta leynst út af því að við erum í þessu öruggasta ríki heims á einhverjum mælikvörðum að ég held. Ég held að sé að breytast mjög hratt. Ég held að fólk sé alveg, fólk les fréttir sko. Ég held að fólk sé alveg að átta sig á, bara eðlilega, þú veist, hvað á það að gera í því sko. Ég meina fólk bara að mæta í vinnuna og skuttla börnum í íþróttir og ákveða hvað var í matinn. Þú veist, það bara, dagurinn fer bara í það að lifa sínu lífi og svo kýst það fólk sem á að passa upp á þetta og vonandi heldur það okkur betur við efnið og umræðan eykst, en ég held alveg að fólk sé átt svo á þessu. Hægt að gera eitthvað sérstakt til að efla umræðu í samfélaginu? Já, það er ekki spurning að því ég horfði nú að Njál Trausta félaga minn úr þinginu, við vorum nú saman í NATO-nefndinni, hann var örugglega fyrir sömu svona glósum sem að maður fékk, já, nú verið að fara að tala við hermennina og leika sér af vopnum. Sérstaklega til landsbyggðarkjördæmum. Já, og landsbyggðarkjördæmum og svona. Þetta var bara viðhorf. Bara, já, farið þið og leikuð ykkur með einhverjum tindátum og verið einhverju herbrölti og hernaðarleik. Sko, það var eiginlega frekar að tala niður til okkar. Og það það sama sem að Þórdís Kolbrún í rauninni að segja, að mér fannst hún mjög góður utanríkisráðherra og stóð einmitt í stafni á mjög erfiðum tímum, en hún var líka í ríkisstjórn sem að, þú veist, við þekkjum það öll verandi í ríkisstjórn, að það þarf að passa upp á ákveðna hluti. Og það var ekkert hægt að gera, sko meira heldur en í rauninni gert var verandi með eitt flokk sem var beinlínis á móti aðildinni að NATO. Og það þurfti að fara varlega. Það bara var þannig og ég man bara daginn eftir Úkraínustríðið þá leggjum við í Viðreisn fram tillögu það að endurmeta okkar varnir og þarfir, skoða hvað varnarsamningurinn við Bandaríki feli í sér, taka opinskáa umræðu hvaða fælingamátt þurfum við eins og viðvarandi herlið og þetta var bara algjört tabú, þrátt fyrir árásina inn í Úkraínu. Þannig að það sem við erum komið lengra, meðal annars út af manneskjum eins og það sem mér á hægri hönd, að þetta eru sterkar raddir sem að þora að tala og setja þetta á dagskrá. Og það það sem við þurfum. Við þurfum meira samtal og það hluti af því sem ég hef verið að segja. Það á ekki að koma fólki á óvart að við höfum verið í uppbyggingu í samvinnu við NATO og uppbyggingarsjóð NATO á vellinum. Við þurfum á þessu að halda. Við erum að kaupa líka gervihneti til þess að passa upp á að við séum ekki sambandslaus. Og það á bara að upplýsa og tala meira við þjóðina af því við byggjum okkar tilvist á því að þetta kerfi fúnkari, að alþjóðlegin virki og ef við ætlum ekki að gera neitt í því og ekki vita eins og af því, þá bara fer illa. Þannig að þess vegna finnst mér eitt helsta hlutverk okkar sem í stjórnmálum að tala um þetta, setja á þetta borði, taka erfiðu samtölin, að því við munum fá líka og ég strax byrja að fá, þú veist, þið voru að setja 2,1 milljarð í viðbót til Úkraínu, þú veist, meðan að það ekki almennilegt húsnæði utan fötluð börn og svo framvegis. Þetta umræðan sem að öll ríki Evrópu eru núna að taka. Danmörk er að auka þetta upp í 3% til þess að vera framlag sitt til varnarmála og vera nálægt Bandaríkjunum þegar kemur að þeim framlögum. Og það verið að finna út, við erum að sjá, það ekkert Keir Starmer að boða líka auki fram til varnarmála. Hann mun fá að baukinn örugglega og mikla umræðu það að 40% af því verður tekið frá þróunarmálum. Þetta allt umræðu sem við erum að fara inn í núna, hvernig við munum gera þetta. En það gerist ekki nema að við tökum samtali bæði þvert á stjórnmálin og líka út í samfélaginu og við verðum að vera óhrædd við það. En má ég aðeins kannski hoppa inn í þetta, sko. Það sem svo vont við þessi mál og gerir ekki umræðuna þægilegri gagnvart almenningi, það þegar það alltaf verið að stökkva inn í hana svona á nokkura ára fresti, þá kemur eitthvað upp og og tekið samtalið eins og það svo mikið talað núna. Það þarf að vera, þetta þarf að vera meira viðvarandi.
og þá vantar okkur líka þetta að vera upplýst umræða. Við verðum að hafa eitthvað í höndunum til þess að tala um. Og þar vantar okkur líka, svo ég kom inn á það, og ég margsinnis sagt það, að það auknar rannsóknir og auknar bara fræðilega þekkingu á þessu sviði og við þurfum bara fleira fólk til þess að vinna á þessu sviði og ég sé að hann fyrsti flutningsmaður Njáll Trausti. tillögu á þingi að efla rannsóknir á þessu sviði og ég held að það sé mikilvægt. En það líka svolítið galli með þessa þingsályktunartillögu, hún bara flokkspólitísk. Það þarf að vinna þetta þverpólitískt og það þarf að fá alla svona með inn í þetta, en þetta verður ekki pólariseruð umræða. Það versta, þetta mál var rosalega pólariserað hér mjög lengi og það búið að vinna dálítið í því að reyna að ná því út úr þessum skotgröfum og alla muni ekki fara með það í skotgrafirnar aftur. Það mjög eyðileggjandi fyrir umræðuna. Því að varnir og öryggi kemur okkur öllum við. Það einn af grunnþáttunum fyrir sjálfstætt þjóðríki að það hafi varnir og öryggi í lagi. Og við höfum öll að taka þátt í þeirri umræðu, hvar sem við erum á þessum pólitíska skala. Frumskylda ríkisins, tryggja Einmitt. Vonandi þetta breytast, almenningur sýni þessi meira áhuga og þetta fari ekki í pólitískar skotgrafir í þinginu núna þegar það þarf að bretta upp ermar. En við getum verið inn í allan dag og mér langar að spyrja ykkur allavega 100 spurninga í viðbót, en við höfum ekki tíma fyrir það. Þannig að ég ætla bara svona áður en að við ljúkum þessu, þá við erum búin að fara vítt og breitt yfir sviðið. Þorgerður, ég ætla að enda á þér. Þú fórst aðeins yfir hvað ríkisstjórnin leggur áherslu á núna til skemmri tíma að minnstakosti. Ef að við nú þurfum við að tryggja öryggir á varnir landsins, það ákveðið svona óöryggi allavega í svona umræðunni. Við höfum takmarkað fjármagn og við höfum takmarkaðan mannauð, eða allavega mannfjölda. Við höfum mjög mikinn mannauð en við erum ekki mörg og með marga hatta eins og við þekkjum öll. Hvernig forgangsröðu? Hvað svona númer 1, 2 og 3 núna til skemmri tíma þegar kemur að varnar- og öryggismála? Við byrjum á þér, Þórdís Kolbrún. Ég myndi segja, tryggja sem öflugast samstarf við okkar helstu bandamenn, mæta þar sem jafningjar og bera þá borð sem við getum, tryggja áframhaldandi gott samstarf á milli þeirra stofnana sem að hafa með þessi mál að gera hér á Íslandi, vegna þess að við erum upptekin af því að við séum fá og við sannarlega erum með lága fjárhæð í samanburði við önnur lönd. En við erum ótrúlega vel mönnuð og það er raunverulega þannig, við erum með framúrskarandi fólk hérna á Íslandi í þessum stofnunum sem að vinna að þessum málum. Fólk sem að stenst allan samanburð við bara það sem best gerist annars staðar. Og það þarf að lyfta því, það þarf að tryggja það að þetta samstarf sé sem allra best, það þarf að fjölga þessum borgaralegu stöðum í útlöndum vegna þess að við fáum það alltaf margfalt tilbaka. Og síðan þarf bara að gera þennan lista sem að svona í mótun og Þorgerður Katrín nefndi, hvað hægt að gera hratt og örugglega bara svona innan seilingar og hvaða síðan svona umræðu þurfum við að taka á pólitískar ákvarðanir sem að eru erfiðar en við eigum alveg að ráða við. Þannig ég myndi segja að þetta væri svona fyrst og síðast en þegar við horfum tilbaka þá á síðustu árum þá tókum við líka mörg stór skref því að þetta var mikil breyting á mjög skömmum tíma og sannarlega var maður ekki kannski að, maður þurfti að spila á svona ákveðna pólitík hvernig það var gert en við erum á þessum stað í dag líka, þetta allt einhverjar vörður á okkur í leið og ég held bara tíminn núna skrefin verða stærri af því að veruleikinn bara að breytast hraðar. En ég held að þetta sé svona alþjóðasamstarf hérna heima, minna okkur á hvað með öflugt fólk, fjölga mannskapnum og senda þau meira út og fá þau enn öflugri tilbaka. Einmitt. Ingibjörg, hverja verða næstu vörður að vera? Ég held að við þurfum alltaf að huga vel að og skoða hvað við getum gert betur til þess að vernda landhelgi og lofthelgi. Og þar varðandi lofthelgina, þá gistiríkishlutverkið sem við sannarlega höfum gagnvart NATO-ríkjunum því að við höfum ekki eftirlit með okkar eigin lofthelgi en við þurfum sjálfsagt að efla okkur á því sviði.
og svo það með landhelgin okkar, eins og ég var að segja í sjónvarpsfréttunum í gær, við verðum að efla þyrlusveit landhelgisgæslunnar. Það okkar framlag til til varna á Norðurhöfum, að geta verið með öfluga björgunarsveit hérna. Og það nýtist okkur líka innanlands, því að við þurfum á þess að halda. Við þurfum að hafa miklu betri fyrir bara okkar eigin sjófarendur og reynda líka fólk í landi að við getum nýtt þyrluflug meira heldur en við gerum. Þannig ég held að þetta sé eitt af því sem ég vil allavega leggja áherslu á og nefna hér til þess að tryggja nú að það komist örugglega á dagskrá. Og svo þessa rannsóknarstarf. Já, sérþekkingin. Já, sérþekkingin á þessu sviði. Akkurat. Þorgerður, þú færð að eiga loka orðin áður en að fundarstjóri setur hérna punkt við þessar umræður, en ég ætla að biðja þig að vera ennþá meira konkrét. Við erum að tala að ríkisstjórnin búin að tilkynna að það að tala um að stórauka framlög til varnarmála og öryggismála. Geturðu sagt okkur hvaða upphæðir eru að tala um og í hvað að fara og hvað í algjörum forgangi hjá ykkur? Bara fjárhæðir ekki hægt. Ég hef verið spurð erum við að fara strax upp í 2%? Nei, ég ætla bara að segja að raunsætt mat ekki. Þau erum í 0,14% í dag og það veri stórskref ef við getum tvöfaldað það núna á næstu missurum. En við þurfum að fara í innviði, þetta alveg hárrétt sem að þær segja, bara það að byggja upp þessa innviði, ratsjárkerfið enn frekar, netöryggi enn frekar, þetta tengist allt líka borgaralegu öryggi, þetta ekki bara varnir, þetta tengist líka borgurunum, en við þurfum fyrst og síðast að vera verðugur bandamaður, sýna að við stöndum við skuldbindningar okkar, sýna það líka að varðandi gistiríki, að við að gera meira þar, það gaman að fara út á völl og þakka eins og daginn, og ég sagði frá því daginn að þakka finnsku flugsveitinni sem var hér í loftrýmisgæslu og heyra það að þetta við séum besta gistiríki sem þeir hafa verið hjá og Landhelgisgæslan á náttúrulega mestan heiðurinn í því hvernig tekið á móti fólkinu og þetta eitthvað sem við getum gert og getum gert meira af en við þurfum að huga því að styrkja því ég tala þessa innviði þá það einmitt líka greiningarnar, við höfum talað um það lengi, við höfum talað um það að já, þyrlurnar, það ekki spurning. Þetta mun allt kosta og þá það bara spurning hvað við gerum og hvernig við fjármögnum og það meðal annars stóra áskorunum fyrir okkur sem erum í pólitíkinni hvernig við ætlum að gera það. En fyrsta skrefið auðvitað að við erum með augun á boltanum. Við ætlum að ekki bara tala um þetta, við ætlum að fara lengra í því að uppfylla okkar skuldbindningar. Þannig að já, ég myndi segja prioritera í að standa við okkar skuldbindningar, vera verðugi bandamenn og að vera verðugi bandamenn fylgur í sig að við þurfum að vera með enn sterkari innviði, varnartengda innviði líka hér heima á Íslandi og tala tæpitungulaust um það hversu mikil fælingamátt við þurfum að hafa hér meðal annars í formi liða, hersveita sem eru hér, þurfa þær að vera stærri, þurfa þær að vera meira rótirandi eða hvað það sem við viljum. Við þurfum að fyrst og síðast að tryggja okkur öryggi og það að mörg að hyggja. Einmitt. Bara takk kærlega fyrir þetta. Ég myndi bjóða okkur að taka sæti eftir en það búið að stela sæti. Okkur líður alveg bara fínt að horfa á ykkur. Þannig að, já. Þakka kærlega fyrir þetta. Bara örstutt ábending. Allir fundir sem við erum með að ráðstefnu, það tekið upp, þetta birt á YouTube-rás og Vimeo-rás Varbergs og fyrir okkur sem heyrum illa, þetta textað á íslensku og þetta þýtt yfir á ensku. Þannig að það eftir nokkra daga. Ég vil líka hvetja ykkur til að skoða vef Varbergs, það mjög öflugur vefur, það mikið af fréttum sem fara þar inn varnartengt málefni. Framundan nú í mars það sem við kallum NATO-skólar sem aðalega ætlað ungu fólki. Það eru 40-50 mann sem að koma hér og verður hérna í Háskólanum í Reykjavík. Talandi áhættum mat að þá fundur framundan hér þar sem við erum að fá eitt af norrænu ríkjunum, jafnvel 2, til að koma og segja okkur hvernig framkvæma þau áhættumat fyrir
fyrir sín ríki og það er þá ríkislögreglustjóri eða leyniþjónustu viðkomandi land sem við erum að reyna að fá hingað upp. Það er síðan, eins og framkom áðan, það er aukin áhersla hjá Evrópusambandinu á varnar- og öryggismál og framundan í vor er fundur í samstarfi við Pólverja sem veita nú forstöðu Evrópusambandinu, leiðtogaráði Evrópusambandsins og þessi fundur verður hér í Reykjavík. Í haust er fundur sem heitir Konur til varna og átti reyndar að vera núna. Við ætlum að draga saman þennan stóra og flotta hóp sem hér er starfandi á sviði varnar- og öryggismála, konur, ungar konur og eldri, og við ætlum að reyna að draga þennan hóp saman og það er í tengslum við í ár er kvennaár og búa til þá tengingu. Við erum að vonast til og erum að undirbúa í haust einnig að vera með fundi út af fjarskiptamálum, taka þau sérstaklega fyrir þá stjórnsýslunni í tengslu við það og hvernig þau tengjast við öryggis- og varnarmál og síðan uppbyggingaráherslu í tengslu við landhelgisgæslu. Það er nóg að vera fyrir áhuga fólk á þessu sviði. En ég segi takk fyrir, þessum fundi er slitið.